Neviem, poď bližšie ku nám, aby si počul. Nie, ešte ti ide v pohode. Hej, nie. Hej, na pristáte, otoč sa. Opačne. A tam pristaň. Alebo to je jedno. Už pristaň ako, to je jedno. Uber plyn. A do plachty. No super, teraz ide. Nevadí, Miško, poď na drahu, nie mimo drahy. Tak. Nevadí, zase šikmo ideš, ale nevadí. Nevadí. Nos si nedal hore, vieš, zase si opačne, nos dole. Vypni motor, aby si v trave, aby ti nešiel. Dobre.